Deuteronomy 1. Deuteronomio 1. These be the words which Moses spake unto all Israel on this side Jordan in the wilderness, in the plain over against the Red Sea, between Paran and Tophel and Laban and Hazeroth and Dizahab. Estas son las palabras que habló Moisés a todo Israel a este lado del Jordán en el desierto, en el Arabá, frente al mar rojo, entre Parán, Tophel, Labán, Hazeroth y Dizahab. There are 11 days' journey from Horeb by the way of Mount Seir unto Kadesh Barnea. 11 jornadas hay desde Horeb, camino del monte de Seir, hasta Kadesh Barnea. And it came to pass in the 40th year, in the 11th month, on the first day of the month, that Moses spake unto the children of Israel, according unto all that the Lord had given him in commandment unto them. Y aconteció que a los 40 años, en el mes 11, el primero del mes, Moisés habló a los hijos de Israel conforme a todas las cosas que Jehová le había mandado acerca de ellos. After he had slain Sihon the king of the Amorites, which dwelt in Heshbon, and Og the king of Bashan, which dwelt at Ashtaroth in Edrei. Después que derrotó a Sehón, rey de los amorreos, el cual habitaba en Hesbón, y a Og, rey de Basán, que habitaba en Ashtaroth en Edrei. On the side Jordan in the land of Moab began Moses to declare this law, saying, De este lado del Jordán en tierra de Moab resolvió Moisés declarar esta ley, diciendo, The Lord our God spake unto us in Horeb, saying, Ye have dwelt long enough in this mount. Jehová nuestro Dios nos habló en Horeb, diciendo, Habéis estado bastante tiempo en este monte. Turn you and take your journey, and go to the mount of the Amorites, and unto all the places nigh thereunto, in the plain, in the hills, and in the vale, and in the south, and by the seaside, to the land of the Canaanites, and unto Lebanon, unto the great river, the river Euphrates. Volveos e id al monte del Amorreo, y a todas sus comarcas, en el Arabá, en el monte, en los valles, en el Negev, y junto a la costa del mar, a la tierra del Cananeo y al Líbano, hasta el gran río, el río Euphrates. Behold, I have set the land before you. Go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, to give unto them and to their seed after them. Mirad, yo os he entregado la tierra. Entrad y poseed la tierra. Entrad y poseed la tierra que Jehová juró a vuestros padres Abraham, Isaac y Jacob, que les daría a ellos y a su descendencia después de ellos. And I spake unto you at that time, saying, I am not able to bear you myself alone. En aquel tiempo yo os hablé diciendo, yo solo no puedo llevaros o llevaros. The Lord your God hath multiplied you, and behold, ye are this day as the stars of heaven for multitude. Jehová vuestro Dios os ha multiplicado, y aquí hoy vosotros sois como las estrellas del cielo en multitud. The Lord God of your fathers make you 1,000 times so many more as ye are, and bless you as he hath promised you.
Jehová Dios de vuestros padres os haga 1000 veces más de lo que ahora sois, y os bendiga como os ha prometido. How can I myself alone bear your cumbrance and your burden and your strife? ¿Cómo llevaré yo solo vuestras molestias, vuestras cargas y vuestros pleitos? Take you wise men, and understanding, and known among your tribes, and I will make them rulers over you. Dadme de entre vosotros de vuestras tribus varones sabios y entendidos y expertos para que yo los ponga por vuestros jefes. And he answered me and said, The thing which thou hast spoken is good for us to do. Y me respondisteis y dijisteis, Bueno es hacer lo que has dicho. So I took the chief of your tribes, wise men and known, and made them heads over you, captains over thousands, and captains over hundreds, and captains over 50s, and captains over 10s, and officers among your tribes. Y tomé a los principales de vuestras tribus, varones sabios y expertos, y los puse por jefes sobre vosotros, jefes de millares, de centenas, de 50 y de 10, y gobernadores de vuestras tribus. And I charged your judges at that time, saying, Hear the causes between your brethren, and judge righteously between every man and his brother, and the stranger that is with him. Y entonces mandé a vuestros jueces, diciendo, Oíd entre vuestros hermanos, y juzgad justamente entre el hombre y su hermano y el extranjero. Ye shall not respect persons in judgment, but ye shall hear the small as well as the great. Ye shall not be afraid of the face of man, for the judgment is God's. And the cause that is too hard for you, bring it unto me, and I will hear it. No hagáis distinción de persona en el juicio, así al pequeño como al grande oiréis. No tendréis temor de ninguno, porque el juicio es de Dios, y la causa que os fuere difícil la traeréis a mí, y yo la oiré. And I commanded you at that time all the things which ye should do. Os mandé, pues, en aquel tiempo todo lo que habíais de hacer. And when we departed from Horeb, we went through all that great and terrible wilderness, which ye saw by the way of the mountain of the Amorites, as the Lord our God commanded us, and we came to Kadesh Barnea. Y salidos de Horeb anduvimos todo aquel grande y terrible desierto que habéis visto, por el camino del monte del Amorreo, como Jehová nuestro Dios nos lo mandó, y llegamos hasta Kadesh Barnea. And I said unto you, Ye are come unto the mountain of the Amorites, which the Lord our God doth give unto us. Entonces os dije, habéis llegado al monte del Amorreo, el cual Jehová nuestro Dios nos da. Behold, the Lord thy God hath set the land before thee. Go up and possess it, as the Lord God of thy fathers hath said unto thee. Fear not, neither be discouraged. Mira, Jehová tu Dios te ha entregado la tierra, sube y toma posesión de ella, como Jehová, el Dios de tus padres, te ha dicho, no temas ni desmayes. And ye came near unto me, every one of you, and said, We will send men before us, and they shall search us out the land, and bring us word again by what way we must go up, and into what cities we shall come. Y vinisteis a mí todos vosotros, y dijisteis, enviemos varones delante de nosotros, que nos reconozcan la tierra, y a su regreso nos traigan razón del camino por donde hemos de subir, y de las ciudades a donde hemos de llegar. And the saying pleased me well, and I took 12 men of you, one of a tribe,
Y el dicho me pareció bien, y tomé 12 varones de entre vosotros, un varón por cada tribu. And they turned and went up into the mountain, and came unto the valley of Eshcol, and searched it out. Y se encaminaron y subieron al monte, y llegaron hasta el valle de Eshcol, y reconocieron la tierra. And they took of the fruit of the land in their hands, and brought it down unto us, and brought us word again, and said, It is a good land which the Lord our God doth give us. Y tomaron en sus manos del fruto del país, y nos lo trajeron, y nos dieron cuenta, y dijeron, Es buena la tierra que Jehová nuestro Dios nos da. Notwithstanding you would not go up, but rebelled against the commandment of the Lord your God. Sin embargo, no quisisteis subir, antes fuisteis rebeldes al mandato de Jehová vuestro Dios. And ye murmured in your tents, and said, Because the Lord hated us, he hath brought us forth out of the land of Egypt, to deliver us into the hand of the Amorites, to destroy us. Y murmurasteis en vuestras tiendas, diciendo, Porque Jehová nos aborrece, nos ha sacado de tierra de Egipto para entregarnos en manos del amorreo, para destruirnos. Whither shall we go up? Our brethren have discouraged our heart, saying, The people is greater and taller than we. The cities are great and walled up to heaven. And moreover, we have seen the sons of the Anakims there. ¿A dónde subiremos? Nuestros hermanos han atemorizado nuestro corazón, diciendo, Este pueblo es mayor y más alto que nosotros. Las ciudades grandes y amurralladas hasta el cielo, y también vimos allí a los hijos de Anak. Then I said unto you, Dread not, neither be afraid of them. Entonces os dije, No temáis, ni tengáis miedo de ellos. The Lord your God, which goeth before you, he shall fight for you, according to all that he did for you in Egypt before your eyes. Jehová vuestro Dios, el cual va delante de vosotros, él peleará por vosotros conforme a todas las cosas que hizo por vosotros en Egipto, delante de vuestros ojos. And in the wilderness, where thou hast seen how that the Lord thy God bare thee, as a man doth bear his son, in all the way that ye went until ye came into this place. Y en el desierto has visto que Jehová tu Dios te ha traído, como trae el hombre a su hijo, por todo el camino que habéis andado hasta llegar a este lugar. Yet in this thing ye did not believe the Lord your God. Y aun con esto no creísteis a Jehová vuestro Dios, who went in the way before you to search you out a place to pitch your tents in fire by night, to shew you by what way ye should go, and in a cloud by day. ¿Quién iba delante de vosotros por el camino para reconoceros el lugar donde habéis de acampar con fuego de noche, para mostraros el camino por donde anduvieseis, y con nube de día? And the Lord heard the voice of your words, and was wroth, and sware, saying, Y oyó Jehová la voz de vuestras palabras, y se enojó y juró, diciendo, Surely there shall not one of these men of this evil generation see that good land, which I swear to give unto your fathers. No verá hombre alguno de estos, de esta mala generación, la buena tierra que juré que había de dar a vuestros padres. Save Caleb the son of Jephunneh, he shall see it, and to him will I give the land that he hath trodden upon, and to his children, because he hath wholly followed the Lord. Excepto Caleb hijo de Jephunneh, él la verá, y a él le daré la tierra que pisó, y a sus hijos, porque ha seguido fielmente a Jehová. Also the Lord was angry with me for your sake, saying, Thou also shalt not go in thither. También contra mí se airó Jehová por vosotros, y me dijo, Tampoco tú entrarás allá. But Joshua the son of Nun, which standeth before thee, he shall go in thither. Encourage him, for he shall cause Israel to inherit it.
Josué, hijo de Nun, el cual te sirve, él entrará allá, anímale, porque él la hará heredar a Israel. Moreover, your little ones, which he said should be a prey, and your children, which in that day had no knowledge between good and evil, they shall go in thither, and unto them will I give it, and they shall possess it. Y vuestros niños, de los cuales dijisteis que servirían de botín, y vuestros hijos que no saben hoy lo bueno ni lo malo, ellos entrarán allá, y a ellos la daré, y ellos la heredarán. But as for you, turn you and take your journey into the wilderness by the way of the Red Sea. Pero vosotros volveos e id al desierto camino del mar Rojo. Then he answered and said unto me, We have sinned against the Lord. We will go up and fight according to all that the Lord our God commanded us. And when ye had girded on every man his weapons of war, ye were ready to go up into the hill. Entonces respondisteis y me dijisteis, Hemos pecado contra Jehová, nosotros subiremos y pelearemos conforme a todo lo que Jehová nuestro Dios nos ha mandado. Y os armasteis cada uno con sus armas de guerra, y os preparasteis para subir al monte. And the Lord said unto me, Say unto them, Go not up, neither fight, for I am not among you, lest ye be smitten before your enemies. Y Jehová me dijo, Diles, no subáis ni peleéis, pues no estoy entre vosotros, para que no seáis derrotados por vuestros enemigos. So I spake unto you, and ye would not hear, but rebelled against the commandment of the Lord, and went presumptuously up into the hill. Y os hablé, y no disteis oído, antes fuisteis rebeldes al mandato de Jehová, y persistiendo con altivez subisteis al monte. And the Amorites which dwelt in that mountain came out against you, and chased you as bees do, and destroyed you in Seir, even unto Hormah. Pero salió a vuestro encuentro el amorreo que habitaba en aquel monte, y os persiguieron como hacen las avispas, y os derrotaron en Seir hasta Hormah. And you returned and wept before the Lord, but the Lord would not hearken to your voice, nor give ear unto you. Y volvisteis y llorasteis delante de Jehová, pero no Jehová no escuchó vuestra voz, ni os prestó oído. So ye abode in Kadesh many days, according unto the days that ye abode there. Y estuvisteis en Cádiz por muchos días, los días que habéis estado allí. Deuteronomy 1, Deuteronomio 1. Deuteronomy 2. Deuteronomio 2. Then we turned and took our journey into the wilderness by the way of the Red Sea, as the Lord spake unto me, and we compassed Mount Seir many days. Luego volvimos y salimos al desierto camino del Mar Rojo, como Jehová me había dicho, y rodeamos el monte de Seir por mucho tiempo. And the Lord spake unto me, saying, y Jehová me habló diciendo, Ye have compassed this mountain long enough, turn you northward. Bastante habéis rodeado este monte, volveos al norte. And command thou the people, saying, Ye are to pass through the coast of your brethren, the children of Esau, which dwell in Seir, and they shall be afraid of you. Take ye good heed unto yourselves, therefore, y manda al pueblo, diciendo, pasando vosotros por el territorio de vuestros hermanos, los hijos de Esaú, que habitan en Seir, ellos tendrán miedo de vosotros, mas vosotros guardaos mucho. Meddle not with them, for I will not give you of their land, no, not so much as a foot breadth, because I have given Mount Seir unto Esau for a possession. No os metáis con ellos, porque no os daré de su tierra ni aun lo que cubre la planta de un pie, porque yo he dado por heredad a Esaú el monte de Seir.
Ye shall buy meat of them for money, that ye may eat, and ye shall also buy water of them for money, that ye may drink. Compraréis de ellos por dinero los alimentos y comeréis, y también compraréis de ellos el agua y beberéis. For the Lord thy God hath blessed thee in all the works of thy hand. He knoweth thy walking through this great wilderness. These 40 years the Lord thy God hath been with thee. Thou hast lacked nothing. Pues Jehová tu Dios te ha bendecido en toda obra de tus manos. Él sabe que andas por este gran desierto estos 40 años. Jehová tu Dios ha estado contigo y nada te ha faltado. And when we passed by from our brethren the children of Esau, which dwelt in Seir, through the way of the plain from Elath and from Ezion-Geber, we turned and passed by the way of the wilderness of Moab. Y nos alejamos del territorio de nuestros hermanos los hijos de Esaú, que habitaban en Seir por el camino del Arabá desde Elat y Ezion-Geber, y volvimos y tomamos el camino del desierto de Moab. And the Lord said unto me, Distress not the Moabites, neither contend with them in battle, for I will not give thee of their land for a possession, because I have given Ar unto the children of Lot for a possession. Y Jehová me dijo, No molestes a Moab, ni te empeñes con ellos en guerra, porque no te daré posesión de su tierra, porque yo he dado a Ar por heredad a los hijos de Lot. The Hemos dwelt there in times past, a people great and many and tall as the Anakims. Los Semitas habitaron en ella antes, pueblo grande y numeroso y alto como los hijos de Anak, which also were accounted giants as the Anakims, but the Moabites called them Hemos. Por gigantes eran ellos tenidos también, como los hijos de Anak, y los Moabitas los llaman Emitas. The Horims also dwelt in Seir before time. The Horims also dwelt in Seir before time, but the children of Esau succeeded them when they had destroyed them from before them, and dwelt in their stead, as Israel did unto the land of his possession, which the Lord gave unto them. Y en Seir habitaron antes los horreos, a los cuales echaron los hijos de Esau, y los arrojaron de su presencia, y habitaron en lugar de ellos, como hizo Israel en la tierra que les dio Jehová por posesión. Now rise up, said I, and get you over the brook Zered. And we went over the brook Zered. Levantaos ahora, y pasad el arroyo de Zered, y pasamos el arroyo de Zered. And the space in which she came from Kadesh Barnea until we were come over the brook Zered was 38 years, until all the generation of the men of war were wasted out from among the host, as the Lord sware unto them. Y los días que anduvimos de Kadesh Barnea hasta cuando pasamos el arroyo de Zered fueron 38 años, hasta que se acabó toda la generación de los hombres de guerra de en medio del campamento, como Jehová les había jurado. For indeed the hand of the Lord was against them to destroy them from among the host until they were consumed. Y también la mano de Jehová vino sobre ellos para destruirlos de en medio del campamento hasta acabarlos. So it came to pass, when all the men of war were consumed and dead from among the people, y aconteció que después que murieron todos los hombres de guerra de entre el pueblo, that the Lord spake unto me, saying,
Jehová me habló diciendo, Thou art to pass over through Ar, the coast of Moab, this day. Tú pasarás hoy el territorio de Moab a Ar. And when thou comest nigh over against the children of Ammon, distress them not, nor meddle with them, for I will not give thee of the land of the children of Ammon any possession, because I have given it unto the children of Lot for a possession. Y cuando te acerques a los hijos de Amón, no los molestes, ni contiendas con ellos, porque no te daré posesión de la tierra de los hijos de Amón, pues a los hijos de Lot la he dado por heredad. That also was accounted a land of giants. Giants dwelt therein in old time, and the Amorites called them Zamzummims. Por tierra de gigantes fue también ella tenida. Habitaron en ella gigantes en otro tiempo, a los cuales los amonitas llamaban somsomeos. A people great and many and tall as the Anakims, but the Lord destroyed them before them, and they succeeded them and dwelt in their stead. That, going back to verse 20, Deuteronomy 2, that also was accounted a land of giants. Giants dwelt therein in old time, and the Ammonites called them Zamzummims. Por tierra de gigantes fue también ella tenida. Habitaron en ella gigantes en otro tiempo, a los cuales los amonitas llamaban somsomeos. A people great and many and tall as the Anakims, but the Lord destroyed them before them, and they succeeded them and dwelt in their stead. Pueblo grande y numeroso y alto como los hijos de Anak, a los cuales Jehová destruyó delante de los amonitas. Estos sucedieron a aquellos y habitaron en su lugar. As he did to the children of Esau, which dwelt in Seir, when he destroyed the Horims from before them, and they succeeded them, and dwelt in their stead, even unto this day. Como hizo Jehová con los hijos de Esau, que habitaban en Seir, delante de los cuales destruyó a los horreos, y ellos sucedieron a estos y habitaron en su lugar hasta hoy. And the Avims which dwelt in Hazarim, even unto Isa, the Caphtorims which came forth out of Caphtor, destroyed them and dwelt in their stead. Y a los Sabeos que habitaban en aldeas hasta Gaza, los Caphtoreos que salieron de Caphtor los destruyeron y habitaron en su lugar. Rise ye up, take your journey, and pass over the river Arnon. Behold, I have given into thine hand Sihon the Amorite, king of Heshbon, and his land. Begin to possess it, and contend with him in battle. Levantaos, salid, y pasad el arroyo de Arnón. He aquí he entregado en su mano a Sehón, rey de Hesbón, amorreo, y a su tierra comienza a tomar posesión de ella, y entra en guerra con él. This day will I begin to put the dread of thee and the fear of thee upon the nations that are under the whole heaven, who shall hear report of thee, and shall tremble and be in anguish because of thee. Hoy comenzaré a poner tu temor y tu espanto sobre los pueblos debajo de todo el cielo, los cuales oirán tu fama, y temblarán y se angustiarán delante de ti. And I sent messengers out of the wilderness of Kedemoth unto Sihon king of Heshbon with words of peace, saying, Y envié mensajeros desde el desierto de Kedemoth a Sehón rey de Hesbón, con palabras de paz, diciendo, Let me pass through thy land. I will go along by the highway. I will neither turn unto the right hand nor to the left. Pasaré por tu tierra, por el camino iré, sin apartarme ni a diestra ni a siniestra. Thou shalt sell me meat for money that I may eat, and give me water for money that I may drink, only I will pass through on my feet. La comida me venderás por dinero, y comeré el agua también me darás
Por dinero y beberé, solamente pasaré a pie. As the children of Esau, which dwell in Seir, and the Moabites, which dwell in Ar, did unto me, until I shall pass over Jordan into the land which the Lord our God giveth us. Como lo hicieron conmigo los hijos de Esaú, que habitaban en Seir, y los moabitas que habitaban en Ar, hasta que cruce el Jordán a la tierra que nos da Jehová nuestro Dios. But Sihon king of Heshbon would not let us pass by him, for the Lord thy God hardened his spirit, and made his heart obstinate, that he might deliver him into thy hand, as appeareth this day. Mas Sihon, rey de Hesbón, no quiso que pasásemos por el territorio suyo, porque Jehová tu Dios había endurecido su espíritu y obstinado su corazón para entregarlo en tu mano como hasta hoy. And the Lord said unto me, Behold, I have begun to give Sihon and his land before thee, begin to possess, that thou mayest inherit his land. Y me dijo Jehová, he aquí, yo he comenzado a entregar delante de ti a Sihón y a su tierra, comienza a tomar posesión de ella, para que la heredes. Then Sihon came out against us, he and all his people, to fight at Jahaz. Y nos salió Sihón al encuentro, él y todo su pueblo, para pelear en Jahaz. And the Lord our God delivered him before us, and we smote him and his sons and all his people. Mas Jehová nuestro Dios lo entregó delante de nosotros, y lo derrotamos a él y a sus hijos y a todo su pueblo. And we took all his cities at that time, and utterly destroyed the men, and the women, and the little ones. Of every city we left none to remain. Tomamos entonces todas sus ciudades y destruimos todas las ciudades, hombres, mujeres y niños, no dejamos ninguno. Only the cattle we took for a prey unto ourselves, and the spoil of the cities which we took. Solamente tomamos para nosotros los ganados y los despojos de las ciudades que habíamos tomado. From Aroer, which is by the brink of the river Arnon, and from the city that is by the river, even unto Gilead, there was not one city too strong for us. The Lord our God delivered all unto us. Desde Aroer, que está junto a la ribera del arroyo de Arnón, y la ciudad que está en el valle, hasta Galad, no hubo ciudad que escapase de nosotros. Todas las entregó Jehová nuestro Dios en nuestro poder. Only unto the land of the children of Ammon thou camest not, nor unto any place of the river Jabbok, nor unto the cities in the mountains, nor unto whatsoever the Lord our God forbade us. Solamente a la tierra de los hijos de Amón no llegamos, ni a todo lo que está a la orilla del arroyo de Jaboc, ni a las ciudades del monte, ni a lugar alguno que Jehová nuestro Dios había prohibido. Deuteronomy 2. Deuteronomio 2. Deuteronomy 3. Deuteronomio 3. Then we turned and went up the way to Bashan, and Og the king of Bashan came out against us, he and all his people, to battle at Edrei. Volvimos pues y subimos camino de Basán, y nos salió al encuentro Og rey de Basán para pelear él y todo su pueblo en Edrei. And the Lord said unto me, Fear him not, for I will deliver him and all his people and his land into thy hand. And thou shalt do unto him as thou didst unto Sihon king of the Amorites, which dwelt at Heshbon. Y me dijo Jehová, no tengas temor de él, porque en tu mano he entregado a él y a todo su pueblo con su tierra, y harás con él como hiciste con Sehón, rey amorreo que habitaba en Hesbón. So the Lord our God delivered into our hands Og also, the king of Bashan, and all his people, and we smote him until none was left to him remaining.
Y Jehová nuestro Dios entregó también en nuestra mano a Og rey de Basán y a todo su pueblo, al cual derrotamos hasta acabar con todos. And we took all his cities at that time. There was not a city which we took not from them. 80 cities, all the region of Argob, the king of Og in Bashan. Y tomamos entonces todas sus ciudades, no quedó ciudad que no les tomásemos. 60 ciudades, toda la tierra de Argob, del reino de Og en Basán. All these cities were fenced with high walls, gates, and bars, beside unwalled towns a great many. Todas estas eran ciudades fortificadas con muros altos, con puertas y barras, sin contar otras muchas ciudades sin muro. And we utterly destroyed them, as we did unto Sihon, king of Heshbon, utterly destroying the men, women, and children of every city. Y las destruimos como hicimos a Sehón, rey de Hesbón, matando en toda ciudad a hombres, mujeres y niños. But all the cattle and the spoil of the cities we took for a prey to ourselves. Y tomamos para nosotros todo el ganado y los despojos de las ciudades. And we took at that time out of the hand of the 2 kings of the Amorites the land that was on this side Jordan, from the river of Arnon unto Mount Hermon. También tomamos en aquel tiempo la tierra desde el arroyo de Arnón hasta el monte de Hermón de manos de los 2 reyes amorreos que estaban a este lado del Jordán, which Hermon the Sidonians call Syrian, and the Amorites call it Shinir. Los Sidonios llaman a Hermón Sirión, y los amorreos Senir. All the cities of the plain, and all Gilead, and all Bashan, unto Salca, and Edrei, cities of the kingdom of Og and Bashan. Todas las ciudades de la llanura, y todo Galad, y todo Basán hasta Salca, y Edrei, ciudades del reino de Og en Basán. For only Og, king of Bashan, remained of the remnant of giants. Behold, his bedstead was a bedstead of iron. Is it not in Rabath of the children of Ammon? 9 cubits was the length thereof, and 4 cubits the breadth of it, after the cubit of a man. Porque únicamente Og, rey de Basán, había quedado del resto de los gigantes. Su cama, una cama de hierro, no está en Rabá de los hijos de Amón. La longitud de ella es de 9 codos, y su anchura de 4 codos, según el codo de un hombre. In this land which we possessed at that time, from Aroer, which is by the river Arnon, and half Mount Gilead, and the cities thereof, gave I unto the Reubenites and to the Gadites. Y esta tierra que heredamos en aquel tiempo desde Aroer, que está junto al arroyo de Arnón, y la mitad del monte de Galad con sus ciudades, la di a los Reubenitas y a los Gaditas. And the rest of Gilead and all Bashan, being the kingdom of Og, gave I unto the half tribe of Manasseh, all the region of Argob, with all Bashan, which was called the land of giants. Y el resto de Galad y todo Basán del reino de Og, toda la tierra de Argob, que se llamaba la tierra de los gigantes, lo di a la media tribu de Manasés. Jair, the son of Manasseh, took all the country of Argob unto the coast of Geshuri and Maacathai, and called them after his own name, Bashan Havoth Jair, unto this day. Jair, hijo de Manasés, tomó toda la tierra de Argob hasta el límite con Gesur y Maaca, y la llamó por su nombre Basán Avot Jair hasta hoy. And I gave Gilead unto Machir, y Galad se lo di a Machir. And unto the Reubenites and unto the Gadites I gave from Gilead even unto the river Arnon half the valley, and the border even unto the river Jabbok, which is the border of the children of Ammon.
Y a los rubenitas y gaditas les di de Galaad hasta el arroyo de Arnón, teniendo por límite el medio del valle hasta el arroyo de Jaboc, el cual es límite de los hijos de Amón. The plain also, and Jordan, and the coast thereof, from Chinnereth even unto the sea of the plain, even the salt sea, under Ashdoth Pisgah eastward. También el Arabá con el Jordán como límite desde Cineret hasta el mar del Arabá, el mar salado al pie de las laderas del Pisgah al oriente. And I commanded you at that time, saying, The Lord your God hath given you this land to possess it. Ye shall pass over armed before your brethren, the children of Israel, all that are meet for the war. Y os mandé entonces diciendo, Jehová vuestro Dios os ha dado esta tierra por heredad, pero iréis armados todos los valientes delante de vuestros hermanos los hijos de Israel. But your wives and your little ones and your cattle, for I know that ye have much cattle, shall abide in your cities which I have given you. Solamente vuestras mujeres, vuestros hijos y vuestros ganados. Yo sé que tenéis mucho ganado. Quedarán en las ciudades que os he dado. Until the Lord have given rest unto your brethren as well as unto you, and until they also possess the land which the Lord your God hath given them beyond Jordan. And then shall you return every man unto his possession which I have given you, hasta que Jehová dé reposo a vuestros hermanos, así como a vosotros, y hereden ellos también la tierra que Jehová vuestro Dios les da al otro lado del Jordán. Entonces os volveréis cada uno a la heredad que yo os he dado. And I commanded Joshua at that time, saying, Thine eyes have seen all that the Lord your God hath done unto these two kings. So shall the Lord do unto all the kingdoms whither thou passest. Ordené también a Josué en aquel tiempo, diciendo, Tus ojos vieron todo lo que Jehová vuestro Dios ha hecho a aquellos dos reyes. Así hará Jehová a todos los reinos a los cuales pasarás tú. You shall not fear them, for the Lord your God, he shall fight for you. No los temáis, porque Jehová vuestro Dios, él es el que pelea por vosotros. And I besought the Lord at that time, saying, Y oré a Jehová en aquel tiempo, diciendo, O Lord God, thou hast begun to shew thy servant thy greatness and thy mighty hand. For what God is there in heaven or in earth that can do according to thy works and according to thy might? Señor Jehová, tú has comenzado a mostrar a tu siervo tu grandeza y tu mano poderosa, porque qué Dios hay en el cielo ni en la tierra que haga obras y proezas como las tuyas. Proezas. I pray thee, let me go over and see the good land that is beyond Jordan, that goodly mountain and Lebanon. Pase yo te ruego, y vea aquella tierra buena que está más allá del Jordán, aquel buen monte y el Líbano. But the Lord was wroth with me for your sakes, and would not hear me. And the Lord said unto me, Let it suffice thee, speak no more unto me of this matter. Pero Jehová se había enojado contra mí a causa de vosotros, por lo cual no me escuchó. Y me dijo Jehová, basta, no me habléis más de este asunto. Get thee up into the top of Pisgah, and lift up thine eyes westward, and northward, and southward, and eastward, and behold it with thine eyes, for thou shalt not go over this Jordan. Sube a la cumbre del Pisgah, y alza tus ojos al oeste y al norte, y al sur y al este, y mira con tus propios ojos, porque no pasarás el Jordán.
But charge Joshua and encourage him and strengthen him, for he shall go over before this people, and he shall cause them to inherit the land which thou shalt see. Y manda a Josué y anímalo y fortalécelo, porque él ha de pasar delante de este pueblo, y él les hará heredar la tierra que verás. So we abode in the valley over against Beth Peor, y paramos en el valle delante de Beth Peor. Deuteronomy 3. Deuteronomio 3. Deuteronomy 4. Deuteronomio 4. Now therefore hearken, O Israel, unto the statutes, unto the judgments which I teach you for to do them, that ye may live and go in and possess the land which the Lord God of your fathers giveth you. Ahora pues, O Israel, oye los estatutos y decretos que yo os enseño para que los ejecutéis y viváis y entréis y poseáis la tierra que Jehová, el Dios de vuestros padres, os da. You shall not add unto the word which I command you, neither shall ye diminish aught from it, that ye may keep the commandments of the Lord your God which I command you. No añadiréis a la palabra que yo os mando, ni disminuiréis de ella, para que guardéis los mandamientos de Jehová vuestro Dios, que yo os ordeno. Your eyes have seen what the Lord did because of Baal Peor. For all the men that followed Baal Peor, the Lord thy God hath destroyed them from among you. Vuestros ojos vieron lo que hizo Jehová con motivo de Baal Peor, que a todo hombre que fue en pos de Baal Peor destruyó Jehová tu Dios de en medio de ti. But ye that did cleave unto the Lord your God are alive, every one of you this day. Mas vosotros que seguisteis a Jehová vuestro Dios, todos estáis vivos hoy. Behold, I have taught you statutes and judgments, even as the Lord my God commanded me, that ye should do so in the land whither ye go to possess it. Mirad, yo os he enseñado estatutos y decretos como Jehová mi Dios me mandó para que hagáis así en medio de la tierra en la cual entráis para tomar posesión de ella. Keep therefore and do them, for this is your wisdom and your understanding in the sight of the nations, which shall hear all these statutes and say, surely this great nation is a wise and understanding people. Guardadlos pues y ponedlos por obra, porque esta es vuestra sabiduría y vuestra inteligencia ante los ojos de los pueblos, los cuales oirán todos estos estatutos y dirán, ciertamente pueblo sabio y entendido, nación grande es esta. For what nation is there so great, who hath God so nigh unto them, as the Lord our God is in all things that we call upon him for? Porque qué nación grande hay que tenga dioses tan cercanos a ellos como lo está Jehová, nuestro Dios, en todo cuanto le pedimos? And what nation is there so great, that hath statutes and judgments so righteous as all this law, which I have set before you this day? ¿Y qué nación grande hay que tenga estatutos y juicios justos como es toda esta ley que yo pongo hoy delante de vosotros? Only take heed to thyself and keep thy soul diligently, lest thou forget the things which thine eyes have seen, and lest they depart from thy heart all the days of thy life. But teach them thy sons and thy sons' sons. Por tanto, guarda tu alma con diligencia para que no te olvides de las cosas que tus ojos han visto, ni se aparten de tu corazón todos los días de tu vida. Antes bien las enseñarás a tus hijos y a los hijos de tus hijos. Especially the day that thou stoodest before the Lord thy God in Horeb, when the Lord said unto me, gather me the people together, and I will make them hear my words, that they may learn to fear me all the days that they shall live upon the earth,
and that they may teach their children. El día que estuviste delante de Jehová tu Dios en Horeb, cuando Jehová me dijo, reúneme el pueblo para que yo les haga oír mis palabras, las cuales aprenderán para temerme todos los días que vivieren sobre la tierra, y las enseñarán a sus hijos. And ye came near and stood under the mountain, and the mountain burned with fire unto the midst of heaven, with darkness, clouds, and thick darkness. Y os acercasteis, y os pusisteis al pie del monte, y el monte ardía en fuego hasta en medio de los cielos, con tinieblas, nube y oscuridad. And the Lord spake unto you out of the midst of the fire. Ye heard the voice of the words, but saw no similitude, only ye heard a voice. Y habló Jehová con vosotros de en medio del fuego. Oísteis la voz de sus palabras, mas a excepción de oír la voz ninguna figura visteis. And he declared unto you his covenant, which he commanded you to perform, even 10 commandments, and he wrote them upon 2 tables of stone. Y él os anunció su pacto, el cual os mandó poner por obra los 10 mandamientos, y los escribió en 2 tablas de piedra. And the Lord commanded me at that time to teach you statutes and judgments, that ye might do them in the land whither ye go over to possess it. And the Lord commanded me at that time to teach you statutes and judgments, that ye might do them in the land whither ye go over to possess it. A mí también me mandó Jehová en aquel tiempo que os enseñase los estatutos y juicios, para que los pusieseis por obra en la tierra a la cual pasáis a tomar posesión de ella. Take ye therefore good heed unto yourselves, for ye saw no manner of similitude on the day that the Lord spake unto you in Horeb out of the midst of the fire. Guardad pues mucho vuestras almas, pues ninguna figura visteis el día que Jehová habló con vosotros de en medio del fuego, lest ye corrupt yourselves and make you a graven image, the similitude of any figure, the likeness of male or female. Para que no os corrompáis y hagáis para vosotros escultura, imagen de figura alguna, efigie de varón o hembra. The likeness of any beast that is on the earth, the likeness of any winged fowl that flieth in the air, figura de animal alguno que está en la tierra, figura de ave alguna alada que vuele por el aire. The likeness of anything that creepeth on the ground, the likeness of any fish that is in the waters beneath the earth, figura de ningún animal que se arrastre sobre la tierra, figura de pez alguno que haya en el agua debajo de la tierra. Unless thou lift up thine eyes unto heaven, and when thou seest the sun and the moon and the stars, even all the host of heaven, shouldest be driven to worship them and serve them, which the Lord thy God hath divided unto all nations under the whole heaven. No sea que alces tus ojos al cielo, y viendo el sol y la luna y las estrellas, y todo el ejército del cielo seas impulsado, y te inclines a ellos y les sirvas, porque Jehová tu Dios los ha concedido a todos los pueblos debajo de todos los cielos,
But the Lord hath taken you and brought you forth out of the iron furnace, even out of Egypt, to be unto him a people of inheritance, as ye are this day. Pero a vosotros Jehová os tomó y os ha sacado del horno de hierro de Egipto para que seáis el pueblo de su heredad como en este día. Furthermore, the Lord was angry with me for your sakes, and sware that I should not go over Jordan, and that I should not go in into the good land, into that good land, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. Y Jehová se enojó contra mí por causa de vosotros, y juró que yo no pasaría el Jordán ni entraría en la buena tierra que Jehová tu Dios te da por heredad. But I must die in this land. I must not go over Jordan, but ye shall go over and possess that good land. Así que yo voy a morir en esta tierra, y no pasaré el Jordán, mas vosotros pasaréis, y poseeréis aquella buena tierra. Take heed unto yourselves, lest ye forget the covenant of the Lord your God, which he made with you, and make you a graven image, or the likeness of anything which the Lord thy God hath forbidden thee. Guardaos, no os olvidéis del pacto de Jehová vuestro Dios, que él estableció con vosotros, y no os hagáis escultura o imagen de ninguna cosa que Jehová tu Dios te ha prohibido. For the Lord thy God is a consuming fire, even a jealous God, porque Jehová tu Dios es fuego consumidor, Dios celoso. When thou shalt beget children and children's children, and ye shall have remained long in the land, and shall corrupt yourselves, and make a graven image, or the likeness of anything, and shall do evil in the sight of the Lord thy God, to provoke him to anger. Cuando hayáis engendrado hijos y nietos, y hayáis envejecido en la tierra, si os corrompiereis e hiciereis escultura o imagen de cualquier cosa, e hiciereis lo malo ante los ojos de Jehová vuestro Dios para enojarlo. I call heaven and earth to witness against you this day, that ye shall soon utterly perish from off the land whereunto ye go over Jordan to possess it. Ye shall not prolong your days upon it, but shall utterly be destroyed. Yo pongo hoy por testigos al cielo y la tierra, que pronto pereceréis totalmente de la tierra hacia la cual pasáis el Jordán para tomar posesión de ella. No estaréis en ella largos días sin que seáis destruidos. And the Lord shall scatter you among the nations, and ye shall be left few in number among the heathen, whither the Lord shall lead you. Y Jehová os esparcirá entre los pueblos, y quedaréis pocos en número entre las naciones a las cuales os llevará Jehová. And there shall ye serve gods, the work of men's hands, wood and stone, which neither see, nor hear, nor eat, nor smell. Y serviréis allí a dioses hechos de manos de hombres, de madera y piedra, que no ven, ni oyen, ni comen, ni huelen. But if from thence thou shalt seek the Lord thy God, thou shalt find him, if thou seek him with all thy heart and with all thy soul. Mas si desde allí buscaréis a Jehová tu Dios, lo hallarás si los buscaréis de todo tu corazón y de toda tu alma. When thou art in tribulation, and all these things are come upon thee, even in the latter days, if thou turn to the Lord thy God, and shalt be obedient unto his voice, cuando estuviereis en angustia, y te alcanzaren todas estas cosas, si en los postreros días te volviereis a Jehová tu Dios, y oyereis su voz. For the Lord thy God is a merciful God. He will not forsake thee, neither destroy thee, nor forget the covenant of thy fathers, which he sware unto them.
Porque Dios misericordioso es Jehová tu Dios, no te dejará ni te destruirá, ni se olvidará del pacto que le juró a tus padres. For ask now of the days that are past, which were before thee since the day that God created man upon the earth, and ask from one side of heaven unto the other, whether there hath been any such thing as this great thing is, or hath been heard like it. Porque pregunta ahora si en los tiempos pasados que han sido antes de ti, desde el día que creó Dios al hombre sobre la tierra, si desde un extremo del cielo al otro se ha hecho cosa semejante a esta gran cosa, o se haya oído otra como ella. Did ever people hear the voice of God speaking out of the midst of the fire as thou hast heard and live? ¿Ha oído pueblo alguno la voz de Dios hablando de en medio del fuego, como tú la has oído sin perecer? Or hath God essayed to go and take him a nation from the midst of another nation by temptations, by signs, and by wonders, and by war, and by a mighty hand, and by a stretched out arm, and by great terrors, according to all that the Lord your God did for you in Egypt before your eyes? ¿O ha intentado Dios venir a tomar para sí una nación de en medio de otra nación con pruebas, con señales, con milagros y con guerra, y mano poderosa, y brazo extendido y hechos aterradores, como todo lo que hizo con vosotros Jehová vuestro Dios en Egipto ante tus ojos? Unto thee it was shewed that thou mightest know that the Lord he is God, there is none else beside him. A ti te fue mostrado para que supieses que Jehová es Dios y no hay otro fuera de él. Out of heaven he made thee to hear his voice, that he might instruct thee, and upon earth he shewed thee his great fire, and thou heardest his words out of the midst of the fire. Desde los cielos te hizo oír su voz para enseñarte, y sobre la tierra te mostró su gran fuego, y has oído sus palabras de en medio del fuego. And because he loved thy fathers, therefore he chose their seed after them, and brought thee out in his sight with his mighty power out of Egypt. Y por cuanto él amó a tus padres, escogió a su descendencia después de ellos, y te sacó de Egipto con su presencia y con su gran poder, to drive out nations from before thee greater and mightier than thou art, to bring thee in, to give thee their land for an inheritance, as it is this day, para echar de delante de tu presencia naciones grandes y más fuertes que tú, y para introducirte y darte su tierra por heredad como hoy. Know therefore this day, and consider it in thine heart, that the Lord he is God in heaven above, and upon the earth beneath there is none else. Aprende pues hoy y reflexiona en tu corazón que Jehová es Dios, arriba en el cielo y abajo en la tierra, y no hay otro. Thou shalt keep therefore his statutes and his commandments, which I command thee this day, that it may go well with thee and with thy children after thee, and that thou mayest prolong thy days upon the earth, which the Lord thy God giveth thee forever. Y guarda sus estatutos y sus mandamientos, los cuales yo te mando hoy, para que te vaya bien a ti y a tus hijos después de ti, y prolongues tus días sobre la tierra que Jehová tu Dios te da para siempre. Then Moses severed 3 cities on this side Jordan toward the sun rising. Entonces apartó Moisés 3 ciudades a este lado del Jordán al nacimiento del sol, that the slayer might flee thither, which should kill his neighbor unawares, and hated him not in times past, and that fleeing unto one of these cities he might live, para que huyese allí el homicida que matase a su prójimo, sin intención, sin haber tenido enemistad
con él nunca antes y que huyendo a una de estas ciudades salvase su vida. Namely, Bezer in the wilderness in the plain country of the Reubenites, and Ramoth in Gilead of the Gadites, and Golan in Bashan of the Manassites. Bezer en el desierto en tierra de la llanura para los Rubenitas, Ramot en Galaad para los Gaditas, y Golán en Basán para los de Manasés. And this is the law which Moses set before the children of Israel. Esta pues es la ley que Moisés puso delante de los hijos de Israel. These are the testimonies and the statutes and the judgments which Moses spake unto the children of Israel after they came forth out of Egypt. Estos son los testimonios, los estatutos y los decretos lo que habló Moisés a los hijos de Israel cuando salieron de Egipto. On this side Jordan, in the valley over against Beth Peor, in the land of Sihon, king of the Amorites, who dwelt at Heshbon, whom Moses and the children of Israel smote, after they were come forth out of Egypt, a este lado del Jordán, en el valle delante de Beth Peor, en la tierra de Sehón, rey de los amorreos que habitaba en Hesbón, al cual derrotó Moisés con los hijos de Israel cuando salieron de Egipto. And they possessed his land and the land of Og, king of Bashan, 2 kings of the Amorites, which were on this side Jordan toward the sunrising, y poseyeron su tierra y la tierra de Og, rey de Basán, 2 reyes de los amorreos que estaban de este lado del Jordán al oriente, from Aroer, which is by the bank of the river Arnon, even unto Mount Sion, which is Hermon, desde Aroer, que está junto a la ribera del arroyo de Arnón, hasta el monte de Sion, que es Hermón. And all the plain on this side Jordan eastward, even unto the sea of the plain, under the springs of Pisgah, y todo el Arabá de este lado del Jordán al oriente, hasta el mar del Arabá, al pie de las laderas del Pisca. Deuteronomy 4, Deuteronomio 4, Deuteronomy 5, Deuteronomio 5. And Moses called all Israel and said unto them, Hear, O Israel, the statutes and judgments which I speak in your ears this day, that ye may learn them and keep them and do them. Llamó Moisés a todo Israel y les dijo, Oye Israel los estatutos y decretos que yo pronuncio hoy en vuestros oídos, aprendedlos y guardadlos para ponerlos por obra. The Lord our God made a covenant with us in Horeb. Jehová nuestro Dios hizo pacto con nosotros en Horeb. The Lord made not this covenant with our fathers, but with us, even us, who are all of us here alive this day. No con nuestros padres hizo Jehová este pacto, sino con nosotros todos los que estamos aquí hoy vivos. The Lord talked with you face to face in the mount out of the midst of the fire. Cara a cara habló Jehová con vosotros en el monte de en medio del fuego. I stood between the Lord and you at that time to shew you the word of the Lord. For you were afraid by reason of the fire and went not up into the mount, saying, Yo estaba entonces entre Jehová y vosotros para declararos la palabra de Jehová, porque vosotros tuvisteis temor del fuego y no subisteis al monte. Dijo, I am the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt from the house of bondage. Yo soy Jehová tu Dios, que te saqué de tierra de Egipto, de casa de servidumbre. Thou shalt have none other gods before me. No tendrás dioses ajenos delante de mí. Thou shalt not make thee any graven image, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the waters beneath the earth. No harás para ti escultura ni imagen alguna de cosa que está arriba en los cielos, ni abajo en la tierra, ni en las aguas debajo de la tierra.
Thou shalt not bow down thyself unto them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me. No te inclinarás a ellas ni las servirás, porque yo soy Jehová tu Dios fuerte, celoso, que visitó la maldad de los padres sobre los hijos hasta la tercera y cuarta generación de los que me aborrecen, and shewing mercy unto thousands of them that love me, and keep my commandments. Y que hago misericordia a millares a los que me aman y guardan mis mandamientos. Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain, for the Lord will not hold him guiltless that taketh his name in vain. No tomarás el nombre de Jehová tu Dios en vano, porque Jehová no dará por inocente al que tome su nombre en vano. Keep the Sabbath day to sanctify it, as the Lord thy God hath commanded thee. Guardarás el día de reposo para santificarlo como Jehová tu Dios te ha mandado. 6 days thou shalt labor and do all thy work. 6 días trabajarás y harás toda tu obra. But the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work, thou nor thy son, nor thy daughter, nor thy manservant, nor thy maidservant, nor thine ox, nor thine ass, nor any of thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates, that thy manservant and thy maidservant may rest as well as thou. Mas al séptimo día es reposo a Jehová tu Dios, ninguna obra harás tú, ni tu hijo, ni tu hija, ni tu siervo, ni tu sierva, ni tu buey, ni tu asno, ni ningún animal tuyo, ni el extranjero que está dentro de tus puertas, para que descanse tu siervo y tu sierva como tú. And remember that thou wast a servant in the land of Egypt, and that the Lord thy God brought thee out thence through a mighty hand and by a stretched out arm. Therefore the Lord thy God commanded thee to keep the Sabbath day. Acuérdate que fuiste siervo en tierra de Egipto y que Jehová tu Dios te sacó de allá con mano fuerte y brazo extendido, por lo cual Jehová tu Dios te ha mandado que guardes el día de reposo. Honor thy father and thy mother, as the Lord thy God hath commanded thee, that thy days may be prolonged, and that it may go well with thee in the land which the Lord thy God giveth thee. Honra a tu padre y a tu madre como Jehová tu Dios te ha mandado, para que sean prolongados tus días y para que te vaya bien sobre la tierra que Jehová tu Dios te da. Thou shalt not kill, no matarás. Neither shalt thou commit adultery, no cometerás adulterio. Neither shalt thou steal, no hurtarás. Neither shalt thou bear false witness against thy neighbor, no dirás falso testimonio contra tu prójimo. Neither shalt thou desire thy neighbor's wife, neither shalt thou covet thy neighbor's house, his field, or his manservant, or his maidservant, his ox, or his ass, or anything that is thy neighbor's. No codiciarás la mujer de tu prójimo, ni desearás la casa de tu prójimo, ni su tierra, ni su siervo, ni su sierva, ni su buey, ni su asno, ni cosa alguna de tu prójimo. These words the Lord spake unto all your assembly in the mount, out of the midst of the fire, of the cloud, and of the thick darkness, with a great voice, and he added no more. And he wrote them in 2 tables of stone, and delivered them unto me. Estas palabras habló Jehová a toda vuestra congregación en el monte, de en medio del fuego de la nube y de la oscuridad a gran voz. Y no añadió más, y las escribió en 2 tablas de piedra, las cuales me dio a mí.
Estas palabras habló Jehová a toda vuestra congregación en el monte de en medio del fuego, de la nube y de la oscuridad a gran voz, y no añadió más, y las escribió en 2 tablas de piedra, las cuales me dio a mí. And it came to pass, when ye heard the voice out of the midst of the darkness, for the mountain did burn with fire, that ye came near unto me, even all the heads of your tribes and your elders. Y aconteció que cuando vosotros oísteis la voz de en medio de las tinieblas y visteis al monte que ardía en fuego, vinisteis a mí, todos los príncipes de vuestras tribus y vuestros ancianos. And ye said, Behold, the Lord our God hath shewed us his glory and his greatness, and we have heard his voice out of the midst of the fire. We have seen this day that God doth talk with man, and he liveth. Y dijisteis, He aquí Jehová nuestro Dios nos ha mostrado su gloria y su grandeza. Y hemos oído su voz de en medio del fuego. Hoy hemos visto que Jehová habla al hombre y éste aún vive. Now therefore why should we die? For this great fire will consume us. If we hear the voice of the Lord our God any more, then we shall die. Ahora pues, ¿por qué vamos a morir? Porque este gran fuego nos consumirá. Si oyéremos otra vez la voz de Jehová nuestro Dios, moriremos. For who is there of all flesh that hath heard the voice of the living God speaking out of the midst of the fire as we have, and lived? Porque ¿qué es el hombre para que oiga la voz del Dios viviente que habla de en medio del fuego, como nosotros la oímos, y aún viva? Go thou near, and hear all that the Lord our God shall say, and speak thou unto us all that the Lord our God shall speak unto thee, and we will hear it and do it. Acércate tú y oye todas las cosas que dijere Jehová nuestro Dios, y tú nos dirás todo lo que Jehová nuestro Dios te dijere, y nosotros oiremos y haremos. And the Lord heard the voice of your words when ye spake unto me. And the Lord said unto me, I have heard the voice of the words of this people which they have spoken unto thee, and they have well said all that they have spoken. Y oyó Jehová la voz de vuestras palabras cuando me hablabais. Y me dijo Jehová, he oído la voz de las palabras de este pueblo, que ellos te han hablado, bien está todo lo que han dicho. Oh, that there were such an heart in them, that they would fear me, and keep all my commandments always, that it might be well with them, and with their children forever. ¿Quién diera que tuviesen tal corazón, que me temiesen y guardasen todos los días todos mis mandamientos, para que a ellos y a sus hijos les fuese bien para siempre? Go say to them, get you into your tents again. Ve y diles, volveos a vuestras tiendas. But as for thee, stand thou here by me, and I will speak unto thee all the commandments and the statutes and the judgments, which thou shalt teach them, that they may do them in the land which I give them to possess it. Y tú quédate aquí conmigo, y te diré todos los mandamientos y estatutos y decretos que les enseñarás, a fin de que los pongan ahora por obra en la tierra que yo les doy por posesión. Ye shall observe to do therefore as the Lord your God hath commanded you. Ye shall not turn aside to the right hand or to the left. Mirad pues que hagáis como Jehová vuestro Dios os ha mandado, no os apartéis a diestra ni a siniestra. Ye shall walk in all the ways which the Lord your God hath commanded you, that ye may live, and that it may be well with you, and that ye may prolong your days in the land which ye shall possess. Andad en todo el camino que Jehová vuestro Dios os ha mandado, para que viváis y os vaya bien, y tengáis largos días en la tierra que habéis de poseer. Deuteronomy 5, Deuteronomio 5.